יש התחלה של האמונה. Il y a le début, le commencement de la Emouna, les premiers pas. מי שמאמין מדבר עם השם. Celui qui a la foi, qui croit en Dieu, il parle avec Dieu. לא צריך לקחת ספר. Il n'y a pas besoin de prendre un livre pour ça. מדבר עם השם בלי שום ספר. On parle avec Dieu sans aucun livre. אתה לא יכול לדבר עם השם, Tu peux pas parler avec Hachem, t'arrives pas. אין לך אמונה. Alors tu n'as pas la Emouna. אז לכן כל אחד צריך לקבוע לעצמו זמן. C'est pourquoi chacun il doit fixer un temps, פגישה עם המלך. un rendez-vous avec le roi. Rendez-vous. Rendez-vous? Oui. Guicha. Rendez-vous avec le roi. Avec le roi. Roi? Le roi. Roi. Rendez-vous avec le roi. אתה נלמד, אתה תגיד. פגישה עם המלך. יודע לתרגם. יודע לתרגם, סתבר שמונה. אז זהו, כל יום פגישה עם המלך. Tous les jours le rendez-vous avec le roi. איך אדם יכול לחיות בעולם הזה, Comment un homme il peut vivre dans ce monde-ci שאין לו כל יום פגישה עם המלך? alors que sans avoir ce rendez-vous avec le roi tous les jours? איך הוא חי בשקר? Comment est-ce qu'il vit dans un mensonge? אדם צריך שיהיה לו כל יום פגישה עם המלך, Un homme il doit avoir tous les jours un rendez-vous avec le roi. ויגיד לו הרבה תודות, Et de lui dire plein de remerciements. וגם לתת דין וחשבון למלך. Et tu dois aussi rendre des comptes au roi. אדם שחי בלי לתת דין וחשבון, Un homme qui vit sans rendre de compte au roi, כי הוא חי, הוא לא עושה חשבון לשם. לא עושה חשבון לשם. il rend pas des comptes à Dieu. הוא חי כאילו שהוא המלך בעצמו. Il vit comme si c'était lui, le roi. אם אתה עבד של המלך, תספר למלך Si tu es le serviteur du roi, כל יום. alors tu vas lui raconter chaque מה jour. עשית מאתמול עד היום? Qu'est-ce que tu as fait entre hier et aujourd'hui? סיטווה. עצוב לך? T'es triste? תדבר עם המלך. Parle avec le roi. תגיד למלך, שמע, אני למדתי עם רבי נחמן ברסלב, מי שעצוב הוא כועס עליך. Maître du monde, j'ai appris de Rabbi Nachman de Breslev que celui qui est triste, c'est qu'en fait il est en colère contre toi. המלך, אני כועס עליך. Maître du monde, moi je suis en colère contre toi. תסלח לי, תן לי אמונה. Pardonne-moi, donne-moi la foi. שאני אקבל באהבה את כל מה שאני עצוב עליו. Que je reçois avec amour tout ce pourquoi je suis תן לי triste. אמונה, שאני אגיד לך תודה. Donne-moi la foi, que je te dise merci avec joie. עד שאני אומר לך תודה בשמחה, אני לא רוצה כלום בעולם הזה. Jusqu'à ce que je dise pas un merci avec une joie complète, je veux rien recevoir d'eux dans ce monde. Je veux vivre. Je veux vivre dans la Emouna. Je veux être dans la Emouna, vivre dans la Emouna. הייתי אומר לקדוש ברוך הוא, כשהיה לי כל מיני... ריבונו של עולם, עד שאין לי אמונה, לא רוצה כלום בעולם הזה. Moi-même, je disais à Dieu, quand j'ai eu toutes sortes d'histoires, mon Dieu, tant que tu ne me donnes pas la Emouna, je veux rien d'autre, je veux rien recevoir d'autre. רק אמונה. Je veux juste la Emouna. להגיד לך תודה בשמחה אמיתית. Je veux pouvoir te dire merci d'une joie complète et parfaite, authentique. לחיות באמונה. Vivre dans la foi. זה לחיות בגן עדן בעולם הזה. Ça signifie vivre dans un paradis. מי שחי באמונה, Celui qui vit avec la foi. הצדיקים בגן עדן מקנאים בו. Les tzadikim qui se trouvent dans le paradis sont jaloux de lui. הם אומרים שיש לו גן עדן יותר מהם. Ils se disent qu'il a un paradis encore plus grand qu'eux. אין, זה פשוט לחיות בגן עדן. Ça signifie clairement être dans le paradis. זה השם חנן אותי, ללמד אתכם דרך, זה רבי נחמן ברסלב, אני רק מלמד מה שרבי נחמן ברסלב מלמד. כן. Tout ce que je vous enseigne, c'est le chemin de Rabbi Nachman que je vous לחיות enseigne. בעולם הזה, האם יש לך עכשיו פתרון לכל החיים שלך. Tu as reçu maintenant une solution à tous les problèmes de ta vie. לכל החיים. Pour toute ta vie et pour tous les problèmes de ta לא vie. לומד את הדרך הזאת, Jusqu'à ce qu'un homme il apprenne ce chemin-là. Alors à chaque fois, יבוא מישהו אליי. il y a quelqu'un qui va venir me voir. טוב, יגיד לי שיש לו בעיות. Il va me dire qu'il a un problème. ואני אתפלל עליו. Et je vais prier pour lui. עזרתי לו? Je l'ai aidé en faisant ça? לא עזרתי לו. Je ne l'ai pas aidé en faisant ça. מה יהיה מחר שעוד פעם יהיו לו עוד בעיות? Qu'est-ce qui va se passer demain quand il aura encore un autre problème qui va surgir? מה, הוא יגור איתי? Il va habiter avec moi? יצמיד אותי אליו? Il va se coller à moi? לכן אני צריך ללמד אותו, כל אחד, אותה. Alors c'est pour ça que je dois apprendre à chacun et chacune d'entre vous. ללמד אותם Vous apprendre שהמלך,
que le roi, il vous aime, il t'aime et il se languit de toi. Il se languit d'entendre ta voix.